Dɔ̱ŋ dee kɔn lar wä kɛ nhiam. Yɛn wec Nuɔri. Thank you. Thank you. Kä ciɛ kɛl kä rɔadɛ. Thank you kɛ cuɔ̱ŋ nan ci cuɔ̱ŋ kɛ wec Nuɔri kɛl ɛn tämɛ. Mi cäŋ ni mëë ci ja̱ŋ cɛ ko̱r yɛ to ɛn tämɛ cɛ wä kä almost pay. Mɛ ŋot thilɛ mi di̱i̱t mi ci ni tuɔɔk kä Jubɛ mɔ. A ka̱n nɛ kɔn ni näk kɛ näk ëëdan ɔ. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱c ɣöö wec Nuɔrä cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn dee kɔn lar nɔmɔ kä ɣöö thank you. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ te jɔ̱ɔ̱r mëëdan. Ɛ jɛn ɛ te jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɛ kua kɔn lɛ näk kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kua kɔn lɛ näk kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram ɔ kɛ ja̱lɛ. Ɛn jɛn ɔ. But now kɛ ɣöö ci unity Nuɔrä cɛ ben. Ja̱ŋ cɛ dual. Ku la ɣöö nɛmɛ Nuɔr power. Ɛ Nuɔr power. Nɛmɛ jɛn ɛ la go̱o̱r kɔnɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ te jɔ̱ɔ̱r. Kɛ nhiam dee jiöni yɛ thank you. Kɛ ɣöö cuɔ̱ŋdan kɛɛl ɛ wanɛ mɛn tämɛ. Ɛ jɛn te yiey ti tɔt ti dɔ̱ŋ ŋot dhɔran ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ jɛ ko̱r yɛ ŋok. But ja̱ŋ jɛ dual. Kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn la̱r yɛ kɛ nhiam nɔmɔ. Ciɛrɛ nɛmɛ ɛ jɛn la ko̱ru. Kɛ ɣöö ja̱ŋ bɛ wä jiɛ ɛ ɣöö Nuɔr cɛ rɔɔdɛ unite. Min ku ja̱ŋ lɛ jakä dual ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö mɛ tuɔɔk jɛ this way ɔ. Ɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö kɛ nhiam ja̱ŋ mɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca kaŋ. Ca kaŋ Riek Gai Kok. Ɛn yɛ lɔ guarantee. Ci mɛ a Salva Kiir kɔn kaŋ mëëdan kɛ 2013. Ɛ jɛn the point ɛn ɛmɔ. Mëë go̱o̱r kɛ wä ba dhɔt Nuɔrä ba destroy. But now ja̱ŋ is finding it in a hard way, which is good. Nuɔr power. Ci power Nuɔrä cɛ luny jɔw. Anɛ ni ji̱ ciɛ gɔ̱r Nuɔrä kɛl. Anɛ ni ji̱ ciɛ gɔ̱r. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Te rɔ kɛ ji̱ yio̱o̱ni ti lat kɛ ni yio̱o̱kiɛn. A jɛn ta̱a̱ nan dee tuɔɔk ni jiɛ walɛ. A ɣöö Nuɔr ɛ kɛl. Ja̱ŋ mɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ci power Nuɔr cɛ luny jɔw ɛn tämɛ. Jubɛ thil gua̱a̱m bäny jɛ piny kɛ jɛ. Bä kulɛ la̱r ji̱ ɣöö why. Kɛ ɣöö la latdä ni kui̱diɛn. Ɛn tämɛ what we know. An mun duŋ Makuei Lueth kɛnɛ Riek Gai Kok. Go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ over. An mun duŋ Makuei Lueth kɛnɛ Riek Gai Kok is about to fade away. Kɛ ɣöö kayɛdan ɛ ci Riek Gai Kok lat ɣöö nɛnɛ ɣän lɔ wä cä kɛ guarantee. Now they finding it in a hard way. Ɛ ɣöö ruacdan ɛ ca lat ɛ wut cɔal i̱, ɛ ca lat ɛ Riek Gai Kok ɛn ruac mɛ gulɛ tekɛ kac mi te jɔɔdɛ. Ciɛ jɛn. So what we now know ɛ ɣöö an mun ɛmɔ ɛn tämɛ is go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛn. Go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛn. Riek Gai Kok ɛn tämɛ jakä pressure mi di̱i̱t min kula dangerous bä kɛ kɔn. Nɛmɛ kɛn läri kɔn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kukä tok kɛ li̱eŋ. Tämɛ dhɔran kä Köpɛ jakä danger. Kä dhɔran min tekɛ jɛ kä Köpɛ, min tekɛ jɛ kä danger kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tämɛ kui̱ gan Kiir. Kɔn the goal mëëdan ɣöö ɛn border kä Ethiopia mɔ kɛɛliw ba kɔn ba dhil gaŋ ba, I mean, ba control. And then ɛ can ba Bol Mel ba kuäär yɛn ba nöŋ kä kuäär ba ko̱r ba to̱o̱di ba the goal mëëdan. Ɛ ɣöö ɛn border duŋ Ethiopia kɛɛliw ba kɔn control. But now kɛ ɣöö ci ɣɔw thil Nasir, the pressure tämɛ now is on. The pressure tämɛ now is on. Kä wur mi cɔal i̱ Riek Gai Kok. Mi kui̱ lɛ la, mi kui̱ lɛ nyuɔth ɣöö nɛnɛ tämɛ kɔn, especially kɔn gar lɔkä. Dhɔran ɛn tämɛ jakä danger. Tämɛ cä jiö cäŋ yɛ mɛ pen, mɛ ci dee stall a murder go̱rkɛ dhol nuäärä. Go̱rkɛ raan nuäärä mi dɔ̱ŋ dee ko̱r derɛ ben lead. Kɛ dhol jiäŋ mɛ danɛ ca kɔn wä nyuɔ̱th puɔ̱ny ran gat ɛmɔn tämɛ cɛ dual. Cɛ ŋa̱c ɣöö ɛn tämɛ min dɔ̱diɛn mi wee wä la jɛn. Ɛ funeral lɛ ba lɛn bi la̱t ce̱tkɛ län mɛ pay mɛ ram mɛ kual wä nyuɔ̱th ni jɛ. Ba na gat ɛmɔ yɛ dual. So min kual a go̱r ɛn tämɛ go̱rkɛ dhol mi la bi, mi la raan nuääri. Tämɛ ca nɛy da̱a̱r rɛw ca kɛ ɣɔn. Ɛ wee diɛ kɛ nuŋ duɔ̱p Jɔŋley. Nɛmɛ ram kɛl mi ciöt ɛ cä ŋa̱c already ɛ cal ɛ lam. Ɛn tämɛ wa nuŋ kɛ jɛ cikɛ ca lo̱o̱ni kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ wee kä duŋ Nathɛr mëë kenɛ tuɔɔk go̱r ni wee ba nööŋ ni raan dhuaar. Ca dee ɣɔn bä wee dee raan nööŋ kä gaari tëë kɔn dee la gaari wur cɔal i̱ Tut Kɛw. Ram kɛl kä gaari kɛ ŋäc yɛn kɛ wee ŋa̱k kɛn ɛ ŋa. Bɛ ram ɛ cɛ lo̱k. Cɛ lo̱k ɛn tämɛ. Based on what we know. But now ca wi̱diɛn ku täŋ kä ɣöö nɛnɛ i̱ gal i̱ go̱rkɛ raan mi mɔ raan Jɔŋley, especially ram mi dɔ̱ŋ dee la raan lɔkä. Ɛ can derɛ dee inan ca kuɔ dee it's already ca nööŋ. Mi la problem ɛn tämɛ wee thilɛ ram mi kui̱ lead. Ɛn tämɛ kua raan kua lɔ go̱r kä gar lɔkä, which is now actually gulɛ ca gɔaa. Kɛ ɣöö min gɔaa kɛ jɛ ɛn tämɛ ja̱ŋ mëë cɛ la̱t mëëdan mëë la wee not confirm kɛ gar tëë kɔn ɛ dee kula yaŋ. Ti dɔ̱ŋ dee ko̱r kulɛ nööŋ ɛn tämɛ kɛ kɛn tëë la cɔal kɛ not confirm ni kɛn. Tämɛ thil ram mi lua̱ŋ kɛ jiäk. Ɛ kukɛ wee kukɛ tään kä dhier ɣöl. Ga̱a̱c ciɛ ram mi dee jiäk ciɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Jiäk ni ram mi dee la politician. Thilɛ dee mi lua̱ŋ kɛ jiäk mi dɔ̱ŋ dee wä. Ɛ nɛy ti kɔn lua̱ŋ tin dee raan luäŋ kɛ jiäk ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn tämɛ nhiat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛni. Ɛmɛ gua̱l ka cɔal kɛ not confirm ɛn tämɛ go̱r wee bɛ turn out to be good. Kɛ kɔn. But ɛni wee dhɔran kä köpɛ ŋot ɛ la danger. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛn tämɛ pressure ja on him. Min ku gakdiɛn lɛ nööŋ, min ku mashakil lɛ nööŋ ɛn tämɛ kamä Riɛk Ga̱a̱c Kok, kɛnɛ ciɛ wee tekɛ gak mi di̱t mi ci tuɔɔk kä kɛ. But now cɛ jɔɔy ɛ ɣöö nɛnɛ based on what we know. Ɛn an munɛ dan ɛn tämɛ is no longer there. Kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛn mëë cɛ promise ɛ ɣöö Lɔw cä kɛ guarantee. Kɛ ɣöö ɛn the whole thing a jɛn duŋ Ethiopia kɛnɛ ɣöö ba Bol Mel ba nööŋ ɛ kuäär. Bol Mel ɛn tämɛ kuɛ ma kuec lueel kuɛ pressure. Kä dholi buɔɔr tin la deni. Thilɛ ram mi jäl kɛɛl kɛ ma kuec lueel, kɛ ma kuec lueel anymore. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ reality mi la wa peth ɛ kɛn, waŋ köör. Thilɛ dhol buɔɔr mi mɔ dee mi thuɔ̱k mi cuŋ kɛɛl kɛnɛ ma kuec lueel. Now ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn kam ma kuec lueel kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛ Bol Mel. Min gɔaa ɣöö we know. Ce̱tkɛ bɛ la la̱r yemɛ. A ɣöö we know a ɣöö ŋu lät rɔɔdɛ kä kɛ. Ciɛ mëë la̱rä jɛ yɛ pan ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa a wur mi cɔal i̱ Riek Machar. A ɣöö walɛ i̱ bi Jubɛ bɛ ŋuɔ̱t ɛn tämɛ ken Jubɛ ken ɛ waŋ. Ɛ dunɛ. Ɛ? Ɛni cia cu nɛn pan ɛ ken kɔn ti diaal i̱ ŋa̱c. Ɛni cia nɛn thiaŋ mëë ca nɛɛkɛ ti kɔn tekä raja. Mëë ca kɛ wä yään mac. Ɛni cia cu nyɔn nɛn. Cɛ jiöni na yɛn wuɔc rɔ̱dun. Wiaa tɛ̈ɛ̈k rɔ̱dun rɛy puɔl. Tämɛ na ka rɛy puɔl. Kä raja. Ca rɔ̱dun kulɛ wä tɛ̈ɛ̈k dɔɔr rɛy kɔa. Pan mëë lat kɔn ti̱ti̱ nɛ ɛn ken kɔn ɛ kɔn ŋa̱c ɣöö ja nɔmɔ ja bi tuɔɔni. Kuɛ la ɣöö I have a good news for you. Yɛn wec nuɔɔri ciɛ rɛn ɛmɛ. I have a good news for you. Kuoth wec nuɔɔri gul jɛn gul a lät. Dumi ci Riek Machar gul jak accept bä. Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ dee ni cu jiö lɛlɛ dunu ni go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Tämɛ dee ni rɔ̱dan bi jɔɔ nyɔɔ jiäkni jɔɔ Riek Machar kɔn diaal. Dee Riek Machar kɔn lɛn wä nyɔn i̱ päl pɛɛni run. Yɛn ɛ a lɔcdun a ci gul ya ciɛ. Kuoth nuäär, kuoth wec nuäär, kuoth wec nuäär jal lɛn. Cɛ gul cɛ gɔaa ɣöö Riek Machar a ku te ni nɔ. Ku la ɣöö min bia la̱r gar kɔn diaal. Min bia la̱r kɛ. Yes, a thilɛ mi telephone kiɛn kä ga̱a̱k Riek Machar. But there is a good news coming. A gɔaa a ku te ni nɔ. Mi cɛ kɛ jiök wiaa tɛ̈ɛ̈ rɔ̱dun rɔ̱diɛn wa tɛ̈ɛ̈. Wa ca rɔ̱diɛn wä tɛ̈ɛ̈ thi̱n ɔ. Kuɛ la ɣöö telephone-nikiɛn a kɛ ga̱a̱k kɛ Riek Machar. Kɔn täämɛ bɛ kɛ confuse. Kä the more ci Riek Machar na confuse, the more bi gaat Nuɛri bikɛ li̱w. This is something that we don't want. That's exactly min ci kɔn a go̱o̱r. Kɛ ɣöö the more kuɛ gaat Nuɛri confuse, jiök kɛ lɛlɛ ɛnɛ, jiök kɛ cuarɛ nɛmɛ lɛl, ɛ lɛlɛ jɛ ɛnɛ, ɛ cuarɛ jɛ lɛl ɛnɛ, kɔn täämɛ cɛ wi̱cdɛ cɛ luɔc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kual jakä wee bɛ tekä Jubɛ lɔrä baŋ. Ku ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ wee yan kɛ yɛ piny kä Jubɛ kɛ tet. Ni kɛn dee naŋ kɛ yɛ ya dee kɛ kuɛn 1, 2, 3, 4. Ku la wee there is a good news coming. Cuɛ thiec ɛ wee ilɛ ŋu. Kuɔth wec Nuɛri ja lät. A te ni nɔ Riek Machar. Kɛ duŋ mi cɛ gul ya tuɔɔk, cɛ gul ya tuɔɔk, cɛ dee ni päl wee. Ɛ kuɛ ben kä Jubɛ. Tämɛ dee kɔn diaal jiɛn jɔk Riek Machar. Run, within 2 days, dee kɔn nyɔn i̱ päl pɛn. A kɛ lät ni nɔ Kuɔth. A kɛ lät ni nɔ. Ɛn i̱ cia nyɔn ɛn bä the same thing. A gul i̱ ca wee ci gar Pangak cikɛ lo̱k. A tämɛ kä Tunja. Ci nɛɛkɛ dee kɔn tekä diɛl. A ti jɛn the same thing. Ɛ i̱ yɛn i̱ jiök kɛ cuɔr, ɛ yɛ jual kɛ ni makɛ tet, ɛ yɛ jual kɛ ni ram mi tet inɔmɔ. Ɛ? Cien tämɛ kɛn a gulɛ kɛn tämɛ ka rial kɛ rɔ̱diɛn kɛn a thar Makal. Kɛ ŋa̱ni ba kɔn wä näk kɛ nhiam tɔ. Nɛy ti kɔn ba kɔn wä näk kɛ nhiam kɛ nɛɛkɛ. But mɛ kula bɛc kɛ lɔcdan kuan la wanɛ nɛ la̱r nɛ nɛ kɔn lär mɛ kula jiök yɛ jiök kɛ nyi ruacni Riek Machar cuarɛ kɛ liŋ ɛ wä kɛn nɛy tɔ̱ kɛ gaat Nuääri. Ba kä wä nä baŋ. Run banɛ bi wi̱i̱ kɔn diaal. Cien tämɛ ca kɛ thuuth dhɔr yual bothɛ. Ciɛ wä te kɔn kɛ duŋ, ciɛ wä te kɔn kɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Tuŋ mi di̱t mi a ca thuk kä both ni. Mäni mɛ ci kɔn a latdɛ ciɛ wä tɛkɛ mi di̱t mi gaŋ ko kɛn ca̱pkɛ. A kɛn nɛy tɛ jɛn nä gat wec duɔl kɛ kɛ. Thilɛ ram mi maar kɛ li̱e̱. Mi kula bɛc kɛ lɔcdan kuanɛ rɔ̱dan la la̱r ni lär a wee kɔn Nuääri ɛn gatdɛ mɔ. Ma wam kɛ Riek Machar mi wee wä li̱w ca lɛl nän Riek Machar puɔ̱nydɛ. Nakɛ ni gat Nuäärä bi lɔcdan bɛ bɛc kɔn diaal. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Wut cual i̱ Paul Nam min dädiɛn min go̱rɛ wä bia ŋa̱c bä nɛmɛ. Ɛn tämɛ dee Uganda. Ja län kɛ hard way ni. Ku la wä te information mi go̱rɛ wä bia ka̱m nɛ kɔn kä Uganda yɛ Nuääri. Ɛn tämɛ dee Uganda. Ka län kɛ hard way ni rɛy Nuääri. Ɛ Nuääri ca gul jiöni kɛ ɛ wee jɛn gul a wut kä Junub ɛ tämɛ. Ja gua jek kɛ hard way ni. Kä nɔmɔ go̱rɛ wä ba wi̱diɛn ba wä tään agɛn nɛ kɔn. Cien tämɛ liɛŋä jɛ nɛnɛ kɛn puɔlini kä Uganda ɛn tämɛ ca to̱o̱c thiec kä ID ni kä Uganda. Kä tämɛ kä ID ni la thiec la gɔ̱a̱r kɛ raan ba wee ji̱ Nuäär. La̱rä jɛ nɛ kɔn yɛn nɛy ti mi tɛk ram mi guic kä Uganda. Gɔaa wee yɛn, ɛ wi̱dun a te jänä. Ɛ wi̱dun a te jänä. Ɛ wi̱dun a te jänä kɛ ɣöö tämɛ ca to̱o̱k kɛn. Kä nɛmɛ ja̱ŋ lätdɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö kuɛ Uganda. Kuɛ educate. Nɛmɛ Nuäär, Nuäär tɛnɛ, Nuäär tɛnɛ, Nuäär tɛnɛ. Ma dee nɛ kɔn jiäk kä Uganda, cɛ Nuääri lɛni ji̱. Kä nɛy tɔ dɔ̱ŋ kɛ kɛn dee kɔn ɛ kualɛ bar rɔ̱diɛn, kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wa kuay Nuäär a run. Ɛn ɛmɔ information mi go̱o̱rɛ wä bia thöp kä nɛ kɔn tekä Uganda. Ɛ jɛn ɔ. So now, back to duŋ wurɛ cual i̱ Paul Nam. Paul Nam, ɛn gakdiɛn ɛ dan kɛnɛ Bol Mel. Ŋa̱c jɛ wä tɛkɛ nɛ kɔn ti a kä niööni kɔn. Mi ken raan duɔl liŋ i̱ yɔth bä wee ca wen nɔmɔ ŋot ɛ thi̱n ɛ. Ko ja̱ŋ yɛ dual. Paul Nam ɛn tämɛ, ɛn mɛ di̱t ɛ nɛn ɛmɛ lakɛ wi̱diɛn gua̱l lieth, wurɛ nɛ mɛ cual i̱ Majurɛ. Ɛn tämɛ Paul Nam, kɛ ma ku kɛn hat, ti kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛn hard headed. Nɛmɛ Paul Nam, nɛmɛ Cuɔl Thɔn Malɔk wala Malɔk wala whatever. Kɛ jɛn Makuei Lueth. Ɛn tämɛ, I don't think wä dee kɛ mi̱th wi̱i̱ kua̱n kɛl ɛn tämɛ. Mɛ ti ruac thokdan, based on what we know. I don't think a ɣöö nɛnɛ ɛ ruac kɛ kɛ. A ɣöö ŋot ɛ thi̱n ɛ tämɛ dee kɛ mi̱th wi̱i̱ tuɔɔk kä kɛl. I don't believe it. You know why? Kɛ ɣöö Puɔl Nam go̱o̱rɛ ɣöö ɣän bä Nuääri bä kɛ nääk ɣän. Wut i̱ cɔal i̱ Bol Mel ɛ jɛn ɣän go̱o̱rɛ ni kuäär. I don't care ɣöö ŋa̱t näk Nuääri mɔ. Makuei Lueth ɛ ca promise ɛ Riek Gai Kok. Ɛ promise ɛ dan tämɛ däk ɛ la baŋ. Ɛ honeymoon ɛn tämɛ däk ɛ la baŋ. Nɛmɛ yiëë Kuoth wec Nuäärä. Kɛnɛ ɣöö Nuäär jɛ la wut kä Jinubä. They are finding it very hard ɣöö Nuäär gula jɛn wut kä Jinub. Ɛmɛ nɛn yɛn tämɛ gar tëë te kä wun li̱t tëë ya bo̱k riey nhial. Ŋäc yɛn mɛ ca bo̱kni kɛ nyɔkɔ. Tɛkɛ dhɔl Nuäär ya riet la̱r. Ca wee kɔn pek nɛ kɛ dɔ̱ma kɛl ba nyɔk yot in gua̱a̱mɔ. We don't care about mɛ ba la Riek Machar. Thilɛ tɛ̱. Ɛ kɛ nyɔak kɛ bo̱. Jupɛ bi waŋ ku la wee ɣän. Ce̱tkɛ mɛ cä la̱rä. Ɛ walɛ dɔ̱ŋ pan ɛ puc lɔcdɛ jiäkɛ. Kɛ but mi ca ŋäl bä nyɔk yɔ̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ mɛ dɔ̱diɛn ɛ te thi̱n ɔ. Cä cu nhɔk wee gulɛ ca gɔaa wee Riek Machar ɛmɛ. Dee na lɛl wä pɛn jɔɔdɛ run. Ɛ gul ca gɔaa ni jɛn, gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛ confusion di̱t ɛmɔ nyɔt ɛmɔ yɛ ka̱m jɛ mɔ. A kua di̱t ɔkɛ. A ku te ni thi̱n. Kɛ kɔn ɛ dee lɛ mi la lar kɛ kɛ wa̱i̱ni by default. So mi la lar kɛ wa̱i̱ni jɛ by default. A dɔ̱ŋ run. Den la wä pek ar duɔr. Ɛ jɛn ɔ. So kä ɣä gua̱ni jɛn. Den a lɛ wä pɛn jɔɔr Riek Machar by default. A wä ni̱n ɔ. A wä ni̱n ɔ, but kuɛ la wee Nuäärä jathin. But mi kula la̱tdan kɛn ŋuɛ̈tni diaal ɛ tɔ̱. Jiɔni kɛ a tɛni kä Barkadhal kɛ ɣöö tɛni kä Barkadhal bɛ ti a naŋ ni kɛ ɣɔaa. A tɛ kä Bentiu. A tɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ a kɛ nyuur ni̱n ɔ. Ɛ Kuoth wec Nuäärä jal lät. Jal lät. Malɛ yɔ duɔr telephone dua̱a̱k kɛ jɛ lɔŋ mi wee ŋa̱t ɛŋɔ lɛ. So ram mi kui̱ni yɛ wee dɔŋ ta̱kä line. Ciɛ ram mi moc ni kɔn mi kɛlɛ. So ɛ jɛn ɔ. Ala wee gɔaa ɛn tämɛ Kuoth wec Nuäärä jal lät. Ciɛ jɛn. Jal lät. A nyin kɛ nyɔt ni nɔ wut di̱i̱t mɔ cɔal Riek Machar. A kɛ nyɔt ni nɔ. Ku la wee min banɛ la̱t. A ku la la̱tdan. A wee ni yɛn la ŋa̱c ɛn ɛmɛ ɛ. Ɛn ram mi te kɔɔr ɛmɔ ɛ gat Nuäärä. Tin kɔn dɔ̱ŋ kuɛl ɛ waŋ. Ram mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ kua̱n thɔɔr thil bɛ ker ɔ kiɛ mɛ kuak kɛ confuse ɛn tämɛ mi ji̱ ram pay ben mɛ jiök kɛ wee bia wä rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ Riek Gai Kok kɛ pressure di̱i̱t ɛmɔ tekɛ jɛ kɛ Makuei Lueth ɔ nɛy ti kɛ gaat Nuääri. Banɛ dhil ŋa̱cni jɛ nɔ. Share message ɛmɛ gua̱thni kɔn diaal. Kɔn ɛn wec Nuäärä thil mi jiääm canɛ lät kä Kuoth. Thilɛ mi jiääm canɛ lät kä Kuoth. Ba ɣɔn ɛ kɛn ciën tämɛ ɛn tɛɛt kɛ tɔ̱n tämɛ kua rɔ̱diɛn mobilize puc run bɛ yio̱w. Mëë ca kɔn lɛl ɛn ba bur ni kɛn bä loc jɔw cɛ cop kä Nasir. Ba lɛn ɣɔn bän tämɛ bɛ yio̱w. Ku la wee ɣän dee la̱r yɛ wee ɣän ta̱a̱ ɣä tekɛ ɣä pan. Mëë ci lɔcdä dee jiäk kɛ duŋ Riek Machar kɛn ta̱a̱ tekɛ ɣä walɛ. Based on information di cälɛ bi nyɔk get around, around, around. Ciɛ kɛl. Ɛ? Ciɛ kɛl. Ɛ ɣän ni yɛn min di̱t ni jɛn unity mɛ canɛ nööŋ kɛɛlɛ. Min ku ja̱ŋ lɛ ja̱ dual ɛn tämɛ kä Jubɛ. A te ni thi̱n. Unity mɛ canɛ nyuɔ̱th ɛ kɔn Nuääri. Kɔn tämɛ ja̱ŋ mi cɛ find out. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ jɛ jɛ kɛ nɛy ti go̱rkɛ ni position ni ji̱ ka̱a̱cni. Riek Gai Kok yɛ lɔ guarantee lɔ ŋukɛ. Now jɛn mëëdan ca dee ɣɔn ni dee lam bo̱o̱th ya nööŋ. Ɛn tämɛ dee mëë ca bɛ guiy ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ci gaat nyɛ liɛth. Kɛn ciɛ nyɛ liɛth ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ca rɔ̱diɛn käp kɛ bum mi kuɔl a lath dit gaar nan. Ca wee gaari. Banɛ wä go̱o̱r raan ciɛ nyɛ liɛth. Ko̱ raan ciɛ nyɛ liɛth dɔ̱ŋ i̱ jɛn bi ciɛ nyɛ liɛth wä luäŋ. Bullshit. Forgive my language. Ɛ ciɛ nyɛ liɛth ca rɔ̱diɛn kulɛ mat ikɛ wä tɛk jɔ̱ŋ mi ba ben lɛl ɛ kɛn. Ɛ? Ɛ kalam parɛ. Ciɛ nyɛ liɛth kua rɔ̱diɛn lɛ mat. Kä Nasir, ko ba Nasir ba protect. Larɛ Nuäär ɛ kɛl. But ja̱ŋ ba wi̱cdɛ ɣöö cuti kä ram mi dɔ̱diɛn mi tɛk kɛ duundɛ mi lätdɛ tämɛ ca wä jiök ɛ ji̱n ɛ ciɛ nyɛ liɛth ci gak. Ji̱n ɛ kɛ ɣöö bi ciɛ nyɛ liɛth bikɛ luäŋ. Ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ a nööŋkɛ. Kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ ɣän i̱ ran ji̱k mi. Ran ciɛ nyɛ liɛth. That's nonsense. Ciɛ Nyalieth mëë mat kɛ ro̱diɛn ca rɔ mat inɛnɛ tɛ ran tɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ba kuany kä Jubɛ. Ciɛ Nyalieth kuany kɛ ro̱d mat kɛ ro̱diɛn kɛ wee ba Nathɛr ba depend. Ba gaat kɛnɛ män kä Nathɛr ba kɛ free. Cin tämɛ min kunɛ la lar a tämɛ kɛn gaat Ciɛ Nyalieth diaal wäkɛ pua̱a̱th ni wi̱i̱ yiër ɣä tɔ̱r ba. Bi raan mi ben jiälɛ ɣä wäär yɛ makɛ kɔaŋ mua̱cni ɛn tuundi̱t. Ɛ? Thilɛ ram mi jiöc ɛ di. Ɛ jɛn freedom ɛnɔmɔ. Ɛ? Ɛ jɛn freedom. Ca lar i̱ wen ɛnɛ i̱ mi ba Nathɛr i̱ ba liberate i̱ kɛ ɣöö tɛ gat Ciɛ Nyalieth mi ba kuany la governor. No. That's wrong. Ɛ jɛn ɛ wä ri̱ŋ ɛ kɛ Riek Gai Kok. Now they finding it hard word. No. Kä Lɔw ci kulɛ nɛ Riek Gai Kok. So my message today, ci mi la jiɔ yɛ ɛn what I know about them. Ɛ jɛ la important. Mi ŋäc kɔn mumnikiɛn cien tämɛ wur cɔal i̱ Bol Mel ɛ desperate. Mi la wa te ran kä period of desperation. Ɛ desperate kä ɣöö Lɔw ɛn dhɔr cɔal i̱ Köpɛ bi dee bɛ dhil cop thi̱n. Mɛ ci duŋ Nathɛr mɛ cɛ fail. Dee bɛ cop kä Nathɛr. Ɛn tämɛ jɛn cɛ tɛɛr cɛ kɛ nyɔɔ push go̱r ɣöö bɛ tɛɛr nyɔɔ naŋ kä problem. Ɛ? Ɛ so desperate. Mi la ŋäc yɛ ram mi te kä desperation kɛ ɣöö Bol Mel lɔcdɛ cɛ di̱t kɛ kuäär. Mi la lar kɛ mëëdan kɔn Nuääri. La lar kɛ jɛ ka̱p kua̱r. Lenyɛ ni da, lenyɛ ni ka̱p dɔɔk kuay. Kɛ ɣöö kuac mi ci wee wi̱i̱ dɔɔdɛ wi̱i̱ käp. Ŋäc ti la tuɔɔk thi̱n. Wut i̱ cɔal Bol Mɛlɛ mɛ läth rɔɔdɛ thi̱nɛ mɛ cɛ ja̱a̱ŋ la thi̱nɛ. I think bɛ learn kɛ hard way. Ɛn tämɛ jɛ nɛɛni ɛ puc kuɛ tɛɛr kuɛ kɛ puc. Kä jɛ nɛɛni ɛn tämɛ kuɛ Riek Gai kuɛ ɛn tämɛ jɛ the only hope. Mi ci duɔk kä jɛ ɛn tämɛ. Ɛn du Uganda yɛ pel ɛ da̱a̱k la baŋ. Ɛn du Uganda mɛ ŋääthɛ cɛ da̱a̱k la baŋ. Kuɛ dääk ɛ dee. Ɛn tämɛ the only hope. Kä jɛ ɛn tämɛ min ci dɔɔŋ Bol Mɛl ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɣöö dee ba dhil nööŋ kä Köpɛ. Ɛ jɛn ɣöö tɛɛt ba kä nyɔm mat thi̱n. Kɛ wurɛ panɛ ca la̱r yɛ dɛŋ. Ɛ wurɛ mɔnɛ nɛ bɛ ko̱r bɛ nööŋ kä Makal, yes. Cɛ kui̱ a dee ruëëc nɔmɔ. Ɛ ram mɔ ɛ true. Ɛ true. Ɛ tämɛ ram ɛ go̱r kɛ ɣöö ba ka̱m kɔaŋ cuɔɔr alɛ. Kɛ ɣöö bɛ dee bɛ kulɛ bi nööŋ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö Wuluny. Ɛ Wuluny ɛ danɛ te yöök yöök. Ɛ Wuluny ɛ yöök yöök baŋ. Wuluny cɛ dee mi cop kä Nathɛr. Thilɛ wɛy mi dee cop kɛ Wuluny kä Nathɛr. Tämɛ na go̱rkɛ ca ram mi dɔ̱diɛn ja̱ŋ ɛ dan mi kuɛ la kɔn ja̱ŋ ɛmɔ kuɛ luɔt ɛ gɔaa. Ɛnɔ mi jɛn ja̱ŋ ɛ bä kä Nathɛr kä mëë bek jɛ kä Nathɛr mëë dan mi ca kulɛ pa̱r wee. Ciɛ wä tɛ wut Nuɔ̱ɔ̱ri mi jiäk yɛ kɛɛl ni wut Nathɛr. Jani wut ɛ dan. Ɛ? Ŋäc ɛn ŋäc yɛn ciötdɛ ram ɛ bek kä Nathɛr ni. Mëë ca ben yuuc ca yuuc a yiëë a yuɔr piny. Ɛn tämɛ yɛ te nyuur kä Nathɛr. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diɛn biɛ nyɔk nhök ɣöö ba nyɔk lel nɔ. Ɛ? Ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diɛn. Ku la wä wurɛ mɔn tämɛ wa cɛ accept. Ɛ wä ɣän bä dee bä nuɔ̱ŋ kä Nathɛr. Cɛ accept ɛn tämɛ mi ca kulɛ nuɔ̱ŋ, this is what I don't know. Mi ca nuɔ̱ŋ kä Makal kiɛ ŋot ni kɛ Jubɛ wala ya nuɔ̱ŋ ni, I don't know. But what I, min cä liŋ a puc ɛ jɛn wä yes, gat ram a cɛ accept. Ɛnɔ. But ram a ka̱n ni luäŋ kɛ jiäk, ram mi bi dee nuɔ̱ŋ kä Jɔŋlei. Ɛ jɛn ŋa̱c ɛ wä ka̱n ni luäŋ kɛ jiäk. Ku ram ɛ ca dee ka̱m jiɛ cɛ lo̱k. Ram ɛ ca dee jiɛ la second option, la Charles, ɛ duɔr na wä, ɛn wä kɛ di̱t in kui̱ mi. Ɛmɛ cuɔr ti̱i̱k nɛni mäth ɛn mäni kɛn bä duɔ̱ɔ̱rä. Kualɛ kui̱ ɣöö Salva Kiir mɛ ken ti̱i̱k ni cuɔr ɛ ga̱rä. Te ram dee luɔt ɛ lɛ la̱r ɛn. Ku ɛ ber yiëë la nan ɛ thilɛ mi̱em mi ca̱r mi, thilɛ mi̱em mi bo̱o̱r mi cä ni nɛn. But ɛn nuɔɔn nan ɛ jäl kɔɔrɛ kɛ li̱w ni ti kualɛ wee diɛ kulɛ nööŋ ɛ Jɔŋlei. Ɛ tämɛ cuɔr wi̱diɛn. Ɛ cä ri Galup kualɛ kui̱. Ɛ what's wrong kä Salva Kiir? Ɛ? Okay, wa cikɛ tɛth piny, te ram ci duɔl gɔr wanɛ mɔ. Ɛ te ram ci duɔl gɔr wanɛ mɔ, wa cikɛ tɛth piny. So mi cikɛ tɛth piny, go̱o̱rɛ wä bia dhɔl kɔn, bia kä jakä wä tekɛ, te wi̱diɛn tekɛ cuŋä. Ɛnɔ. Bia make sure wä dhɔl kɔn, kɛ wä ja̱ŋ ɛn tämɛ min ci dual kɛ jɛ ga̱ri. Min kuala jiɔ yɛn nɛmɛ, gua̱a̱ wä bia share. Ja̱ŋ ɛn tämɛ min ci dual kɛ jɛ dhɔran kɛɛliw. Ɛ ɣöö how la kɔn information i̱ ti̱ri. La kɔn ka wä liŋ kɛ ŋa? Ja̱ŋ mi ci dual kɛ jɛ cɛ ja̱ŋ cɛ scared to death. Ɛ ɣöö tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy duëlikiɛn. Kuɛ mëë nak kɛ nɛ kɔn kɛ 2013 ɛ. Cäŋ yɛ mal ɛ 200 ruacni cä wee 15. La go̱o̱r ɣöö dee bi la̱r yɛ. Mëë nak kɛ nɛ kɔn kɛ 2013. Ɛ ɣöö kɔn mëë dan thilɛ kɔn information. But now ja̱ŋ cɛ dual kɛ ɣöö ɛn mɔ cɛ wä lätdɛ kɛ wäärä. Run bɛ a bä nɛn ni jɛ canɛ ben expose kä social media. Nɛmɛ cɛ ja̱ŋ cɛ ja̱ dual. Ɛ? Cɛ ja̱ŋ cɛ ja̱ dual. Kuɛ la wä dual yɛn mɔ, ɛ jɛn bi nɛ kɔn, ɛ jɛn dee nɛ kɔn kulɛ destroy ɛn tämɛ. Ɛ? Ala dual yɛn mɔ. Ɛ jɛn dee nɛ kɔn dee kɛ destroy kuɔn tämɛ. Mi ca ram, ci mëë dan ɛ ca Riek Gai Kok mëë ca jiɛn ɛ. Duŋ mi yɛ yu tekɛ power mi ci yu ri̱ŋ jɛ rup, rup, rup. Ɛn tämɛ Jɔŋley mɔ kɛɛli wala rɛy Gawär wala rɛy Lɔɔkä. Dee cär mi ya nac tuth thi̱n tɛ. Ɛ? But mëë canɛ tekɛ information, right the way wä ɛn plan ɛ go̱o̱r kɛ wä nuɔ̱ŋ kɛ Riek Gai Kok i̱ lo̱ŋu. Now cɛ nɔmɔ cɛ gaŋ amäth. Ɛ cäŋ bɛ lɛ tuɔɔk. But cɛ bi lɛ ciek kɛ ta̱a̱ dan ɛ ci tuɔɔk kɛ ŋu. Ɛ ci tuɔɔk kɛ duŋ 2013. Nɛmɛ jɛn kuala jiök yɛ mäthi ni kɔn ti cɛrkɛ. Ja̱ŋ yɛ ja̱ dual. Tɛ ja̱ŋ la nɛn ku comment wanɛ. Hey ji̱n i̱ preach peace. A duɔ̱ɔ̱r. Ɛ malɛ diɛn. Ɛ? Ɛ malɛ diɛn. La nɛn yɛ bia wä, i̱ preach peace, i̱ preach peace, don't preach war. Ɛ war ni kun ɛ preach. Kä la nɛy ni wä min kuɛl la di jɛn ni jɛn ni jɛn. Nathɛr ya bok kɛ chemical. Yes. Nathɛr ca wee ji̱n dee mëë jiɛn i̱ mäth kɛ mal ba dee mi mɔ unified force ba nööŋ. Yes. Ci ja̱ŋ wee di. Ɛn i̱ jɛn ɛ cu mobilize ni ba buuri. I̱ ba na nööŋ ɛ ko̱r. Ɛ ja̱ŋ ɛ nö ɛ cäm nɔmɔ. Ɛ ja̱ŋ mi kut preach ni peace. Wala ɛ ja̱ŋ mi ci war yɛ declare. Mɛ la bia na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ comment ni gua̱a̱mɛ. Kän te mɛ ca di, mɛ ca na lɛ bok kä wuni liet. Ɛ malɛ nɔmɔ wala ɛ ko̱r. Kä mɛ pay kä duac mac pan wanɛ mɛ kä ŋa̱t ɛn. Kä Rajab Thiaŋ. Ɛn ɛ tekɛ Rajab ca lɛ ŋu lɛl ɛ kɛn. Ɛ malɛ nɔmɔ wala ɛ ko̱r. Cuɔrɛ yuɔr buɔl ciɛ cuɔrɛ kä la nöŋ ɛ gua̱a̱mɛ. Ma ley wee ti latdä ti ŋa̱c jɛ wee guɛy kɛ nɛy ti luth nɛy rɔɔdɛ kɔn kɛ. Ɛ malɛ diɛn lat yɛn ɛmɔ. Ɛ wee cia ŋa̱c yi Nuɔ̱ri ɛ gaak. Ba Nuɔ̱ri ɛ gaak. Thilɛ Nuɔ̱ri bia nyɔk kaŋni. Fɛ mi la̱r yɛ walɛ yɛn Nuɔ̱ri. Ɛ ɣöö pan. Mëë ci lɔcdä dee ka̱ny nhial kɛ nyin cieni nyin i̱ ɣär mi ca̱r tɔ. Kɛ lo̱o̱ni ɣöö ba gaat ba kä wä nɛ baŋni. Ku la ɣöö tämɛ. Mëë ci nɛy talpon kɔ bi yɔt amäth, amäth, amäth. Kä ya nɛy la bi nyɔk yɔt kä talpon ti tiɛn ti thi̱n ɣɔn mɔ. Ɛ ci lɔcdä kɔ̱c. Cä Gulɛth mɔ dhaatu ɣöö kenɛ lɛ. Kuɔn tämɛ dee kɔn mi pɛn jɔk Gat Macar by default. Kä run dee kɔn nyɔk päl pɛn kɛ ta̱a̱ nan la kuɛ kɔn päl pɛn i̱ wän. Cɛ ku gɔaa a ku wän inɔ. Ko̱mi wa kɔn ma ba rɔw defend. Cien tämɛ dee Uganda cɛ län kɛ hard way. A ku wän inɔ. Amäni mi ci ma te thi̱n ɛ cɛ te thi̱n ɛ cɛ päl. A wän inɔ. Ku la wee kuɛl a la̱r kɛn dhɔl diaal. Rɛw ti la dangerous thing ti go̱rɛ wee canɛ bi nyuur kɛ kɛ. Ɛmɛ bee kä Nathɛr. Gaarɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɔnɛ mi thiekni ti ciek kɛ nyin Gat Macar ɛ kɔn. Cuɔnɛ kɛ lɛl inyɔ. Ku mëëdan ɛn Gat Macar tämɛ mɛ ci dhɔran nöŋ riɛk mɛ. Ɛ wä la go̱o̱rɛ jɛ bi na rɔ̱diɛn jɔl kɛ ben. Inɔ. Ba na ben nä. Ɛ ɣän mɛ canɛ ŋa̱c kɛ duŋ kööbɛ mɛ. Kɛnɛ mɛn canɛ ŋa̱c ko̱n tämɛ, I mean kɛ Pangak. Inɔ. Tämɛ gua̱th da̱ŋ rɛw iti Pangak. La nɔmɔ ca lɛl itɛɛdɔ. Kɛ nɛmɛ wa dɔ̱ŋ bi ben nɛmɛ kualɛ kui̱ ba rɔ luäŋ kɛ dääk di kä Makal. Bi nɛmɛ ben ŋa Nathɛr, bi nɛmɛ wä kui̱ mɛ wee Pangak. Kɛ mɛ bä kui̱ lɔɔkä mɛ. Min canɛ mistake canɛ, min canɛ go̱r wä banɛ nyɔ. Ɛ wä kɔn. Cuɔnɛ ti la la̱t kɛ Gat Macar cuɔnɛ kɛ lɛ la̱t. Kä ɣöö ba na lip i̱ ba kɔn jɔl i̱ näk bi dee bi lɛ cop kä kööbɛ kiɛ bɛ lunyni kä Nathɛr nyɔk i̱ banɛ ko̱r banɛ kulɛ bɛ tɛɛr nɔmɔ jiäkɛ. Gɔaa ɣöö jiönɛ nɛ kɔn gat i̱ dhɔl. Wiaa li̱w ɛ dɔɔr. Cuɔrɛ bi li̱w rɛy män. Ko bi li̱w ni yɛn a pi̱ci ɛn ɛmɔ thilɛ question ɛn ɛmɔ. Ɛ? Ko mi la lar jɛ ɛn ɛmɔ. Wut gua̱a̱ni wä li̱w a ko̱r kɛ wä gaŋ ni wecdɛ. Ca nhɔk ni wä gat wä li̱w. But freedom la lar kɛ jɛ freedom is not free. Ɛ? A wä la lar kɛ jɛ freedom is not free. A wä bi dhɔn wärä ba free. Gua̱a̱ wä bɛ dhil free. A jɛn kualɛ mɛk ni jɛ very strongly. A wä kɔn ji̱ ram la yɔt cäŋä. A jɛn message a go̱o̱r wä banɛ lar nɛ kɔn. Kɛnɛ wä yɛn cuɔr diɛɛr. Tɛmɛ la cua wa, hey, kä mi wa wä lɛn a bi ŋut tëë cua a kul liep raar ni mɔ. I̱ go̱o̱rɛ tɔ a ku liep raar ni mɔ ciɛ la̱tdiɛn. A mi rɔ min. Mɛ bi ɣɔw thil tɔ̱ɔ̱yɛ. Kɛ la wä ciɛn wä kɔn thi̱n nɔm. But kä ɣä, a ɣän i̱ dhɔran. Lar ni jɛ nɛ kɔn. Lar ni jɛ gar te Pangak. A wä ba buur mɔ rɔɔd jɛ col jɔl kɛ cop kä Pangak. Bɛ gaat kulɛ wä juɔc dɔɔr i̱ tieni. Bi na kulɛ wee wä na respond. I̱ ca gaat ca kɛ jɔl i̱ juɔc dɔɔr rɛy ruɔ̱p. Gatdädiɛn bɛ wä li̱w baŋ rɛy ruɔ̱p. Ciɛ thuɔ̱k nɔmɔ ga̱a̱r. Niɛ lia̱a̱ di̱t ëë ci bi tuɔɔk kä Nathɛr cäŋ i̱. Duŋ mi ca päl ni dɔɔr ni. Ca ŋa̱r ni tekä Nathɛr ya ba̱ny piny ko thil mi dee lɔ lɛl kɛn. Cäŋ ni lia̱a̱ di̱t ëë dan dɔ̱ŋ yɛ dee tuɔɔk. The same thing bɛ kä ga̱r lɔɔkä. Kä Köpɛ. Ko mi lar jɛ Köpɛ wee gua̱n nan ca bir in tämɛ. A dɔ̱ŋ ci bi ben ni direct tu yuay. Kɛ rɛy cim. Gua̱c ca bir in tämɛ a jɛn Köpɛ. Ɣän min dɔ̱diɛn kua dangerous kɛ nɔmɔ kä Köpɛ. A ɣän tämɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r tɛkɛ pressure mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni kä wee ji̱n bi kumɛ Ethiopia bi contact. Tiɛt tiɛl a da̱a̱ päl ni tämɛ go̱r kä wee ba gaat ba kɔ ŋa̱r ŋa̱r dhɔl kɔn dɔ̱ŋ ci tekɛ kɛ chances ro̱l buny ci raan wä gɔ̱a̱r ka go̱r kä wee ba mess up ni bä. Ɛ kɛn nyɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r tɔ i̱ ba kɛ wä jiö tɛkɛ i̱ kɔn ji̱ Jɔŋley mi tëëdi. Gaat kɔn mi gɔ̱r kɛ ro̱l buny mi tɛkɛ gat mi gɔ̱r ro̱l buny. Gɔ̱r ɛ wee raan Jɔŋley. Ɛn nɔmɔ wee ca̱p in kual go̱o̱ri wee ba ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɛ jäŋ. Ci Nuääri kɔn ti ŋuan ca ŋäc kɛn. Ɛ? Mi tɛk gat mi te ro̱l buny in tämɛ cɛ la wä duel gɔ̱rä gɔ̱rä ɛ wee raan Jɔŋley mi ram mi ca no̱o̱ŋ kä Jubɛ. Ciɛ mi dee la lat ni jɛ nɔmɔ. Kä kɛn kɔn Nuääri la wanɛ rɔ̱dan nöŋ ti barbar ti ba dhɔran ba bɛ destroy. Ɣän mi ɣän Nuäär mi te kä Gambɛla ɣän buɔ̱ny. Ɛŋu go̱o̱r ɛ wä baŋ la wä mobilize ram mi te ni kä Jubɛ kɛ jɛ mɔ. La̱rä jɛ kɛn dhɔl kɔn ɣöö rɔ̱diɛn tiɛt kɛ ti cär kɛ tɔ̱rɔ̱. Ko̱ Riɛk Ga̱a̱c tämɛ jakä under pressure mi di̱i̱t. Ti ri kɛ kɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r kɔn. Ɛ ɣän i̱ dhɔran ta̱nɛ cuŋä. Ku la ɣöö Nuäär, buɔ̱m Nuäärä, cɛ luny jɔk gaari. Nuäärä ŋu? Gɔ̱rä gua̱a̱m, Nuäärä kɛl. Buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔk. Canɛ bi lɛ jakä ɣöö bɛ wä. Forget about nyin tham tham Riek Machar tɔ̱tɔ̱. Forget ɣöö tɛn ni ri ya kɔk. Tämɛ kɛn la kɔk ɛ ba wee wan ŋɛ jɛ walɛ. Ba find out ɣöö Nuäärä cɛ thil luɔt ram. Ba yɛ. Ba yuɔr thɔŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ? So ti ri kɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ share. Make sure ɣöö video mɛ ciɛ share gua̱ni kɔn diaal. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn la wɛ nɛ kɔn luä. Ɛnɔ, wɛ nɛ kɔn luä ɣöö nɛ nɛ gal, mi lɛ rɔɔdɛ walɛ kä Jɔŋley ɛ leŋu, mi lɛ rɔɔdɛ kä Pangak ɛ leŋu, mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ ɛ leŋu. Ɛ jɛn kuala lat ni ti kɔn la nyinkiɛn, ti ŋi̱c kɔn kɛ. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn ba rɔɔdiɛn wä luäk kɛ kɛ. Ɛ? So ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ, bä pek thi̱n ɛ walɛ Nuäärä ŋu, Nuäärä kɛl. Gɔaa ni ɣöö unity nanɛ canɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n a te ni jɛn thi̱n. Ciɛn tämɛ cä nɛ kɔn wä nɛn, cikɛ wä raar kä London, nyɔak jiɛ lel kä America, kä Canada, kä Australia, wal gar dhɔl kɔn la̱t kɛ kui̱diɛn. Lanɛ wɛy duŋ diplomacy, kä ŋot ɛ bä bi dhɔl kɔn ba kui̱diɛn ba la̱t. Ti ri kɛ kɛn kɔn banɛ pek thi̱n ɣän bia ku tɛmal.